Amau tegel i cial ding a, tua khit ciangin ah Elder Pa Cin Ngaih in ah, Sia Cin Ngaih in ah thu, sumpiamna neisak ding a, tua khit ciang Lai Siangtho simna pau, Sia Pai Lai Siangtho teelna ahi Paunak a lian 31, a neu 27 panin ah 30 hi ding a, tua ciang khangnote tung pan la i ngai ding a, tua khit ciangin ah Sia Pai tel thulu ahih leh nute huzap innkuan sungah cih hi ding a, Sia Pai tung pan hanthawnna ngai ding a, tua khit ciangin ah tawpna la lam hi ding a, ZBC 400 hi ding a, Sia Pa thungetna tawh uhinte tua bangin a paito ding hi hang. Tunin ei teng hih bangah biakinn sungah kikhawm thei a, i om thei a, ahi zongin ah tu laitakin ah ahih leh eite tawh kikhawm thei lo zong mi tampi tak om ding a, zato lum om ding a, thonginn sungte zong om ding a, ahi zongin nang le kei Topa in hih takah biakinn bung sung puak manin ah a masa in Pasian min phat hang. Tua ciangin ah nidangin i zakzak ngei, i za ngei a, mi ngam, mi ngamte ah ngal kido in, leitung hun sia mahmah cih i zaza, mite ngal tai in cih om a, ahi zongin tu-in ah mite ngam hi nawn loin ei khua, ei ngam mahmah hi a, ko khua bang ci leng tu laitakin ngal tai in, ko khua veng teng bang ngal tai mangin, nidangin ahih leh mite i ngenngen a, mite ngal taite i ngenngen a, ahi zongin tu-in ah eite tungah i khua mahmah hong tungin, innte kangin, hun sia mahmah a, ahi zongin ah tuni-in hih takah nang le kei Topa in ama min siangtho phat thei dingin hun hoih hun pha hong pia in, cidamna hong pia ahih manin ah Topa tungah Pasian min phat hang. Tu-in ah a kipatna la dingin ah Pa Mung in la hong teel in la, kipatna la sa in Sia Pan khu, Sia Thu Mung in ah thungetna, khukdin thungetna neisak ding hi. I dilamin Topa min phatna a nei hi ni. Topa Pasian, nangma khut a na bawlsa leitung khempeuh ka ngaihsut ciangin ah, aksite mun in vangte ka za hi, leitung khempeuh a na vangte hi. Tua ahih ciang la kong sa Honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Zing lak ah zong ka vak kawikawi ciangin ah, singkung tungah vasa hak pai ka za, mualsang nawn pan guam thuk sung ka etsuk ciang, lui ging za in, huihdang hong nu hiauhiau. Tua ahih ciang Topa ka ngaihsut ciang hong ei pial ing. Singlamteh tung kei van lungdam tak pua in, sisan luangin ka mawhna hong paisan. Tua ahih ciang la kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Kikona tawh Khazih hong pai kik ciangin, hong ciamih ding bangzah ka nuam ding hiam? Tua ciang kiniam khiatna tawh ka bia ding a, ka Pasian lian hi ci-in ka kiko ding. Tua ahih ciang la kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. A thei teng khong ding thuaina nei ni. Vekpi lungsim kituakin Topa tungah kiko khawm ding hi hang. A vanglian itna tawngkem Pa Pasian, na tanote ka hih bangbangun nangma mainuai kong kilui uh hi. Nangmah bia ding, nangma min phatin kong pai uh hi. Ka hih bangbang hong sang ta in. Pa Pasian, tuni-a na Sabbath ni-a na buak tawldamna, lungnopna, suahtaknate ngahsak ta in. Kong paipih uh lukhamna, sinkhamna, vangik khempeuh lungnopna, tawldamna tawh laihsak in. Taksa tawldamna, kha tawldamna teng pia inla, aw Pa Pasian, ka mawhna, ka khialhnate, mawhmainate hong ngahsak kimciat ta in. Aw Pa Pasian, na Kha Siangtho in mimal khat ciat hong hopih hong lawng in. Tuni-in nangmah mah hong kipulak inla, nangmah hopihna hong zasak ngiat ta in. Nangmah bia ding, nangmah min hong phat ding bek a hih lai mun hong pai ka hihna teng phawksak inla, nangmah biakpiakna sungah nopna, daihna le nangmah thupha tawh i lam a zuan dingin hahsiang ta in. Tuni-in ah Pa aw, kote tawh kibanga biakpiakna hong kihel thei lo ka unau, ka sanggam, pawlpi mite ading thu kong ngetsak uh hi. A diakin damlohna tawh hong kihel thei lo mimal kim Topa, na damna khut tawh hong vehsak ta in. Hih Malaysia gamah leitung mun tuamtuamah kei ka ngaih ka innkuanpih ka pawlpi mite uh Topa, na vangliatna tawh hong tuamsak inla, taksa damna, kha damna hong piaksak in. A diakdiakin ah damlote sung pan a min kong lawh thei uh Nu Cing Khan Lun, Pa Mang En Khup, Pa Zam Do Pau, Pa Lian Pau le Nu Cing Ten nupa, Nau Huai Boih, Nau Lang Pu, Nau Moi No, Sung Boihte innkuan a kipan veng tuamtuam a damlo ngaplo na tanote, tu mahmah na Sabbath damnate na piaksak inla, tu mahmah na Topa nawmtuam ngiatin, a sawt lo in na dam siangtho in ah lungdam koh biakpiakna taici pan na nei thei dingin na hoihna, na vangliatna tawh hong tuamsak ta in. Aw Pa Pasian, mah le hen thuak ka unau ka sanggamte ading thu kong ngetsak uh hi. Lucas nu le pa a kipan a min kong lawh theih loh uh mah le hen thuak, aw thonginn mial sungah om ka Zomipi unau sanggamte khempeuh hehnemna kicing piaksak in, khamuanna hong piaksak in, thuakzawhna, thuaksiamna teng piaksak inla, simmawh bawlsiatnate tawh na kipelhsak ta in. Aw Pa Pasian, Pa Khai Pi ahi zongin, Lia Pak nute a kipan, aw mah le hen thuak na tanote a manlangin a ciamtang suahtak theih nading, Thukhen Mangte, Sydney-te, Uliante na hopihsak inla, itna, hehpihna, deihsakna teng guatsak inla, UN ten zong manlang tatkhiatsak thei nei Topa, UN te zong Topa na hopihsak ta inla, suahtak nang lampi honsak in. Aw Pa Pasian, naupai nupite ding thu kong ngetsak uh hi. Nu Cing No, Nu Huai Tawng, Nu Lun San, Nu Ngai Boih, Nu Anna Kim, Nu Tawi Kim, Nu San Nu, Nu Zam Nu, Nu Sian Nu, Nu Mang Nu, Nu Niang a kipan a min a kong lawhkhak lo uh naupai nupite thupha hong piaksak in. A naupainate uh a MC painate, a siavuan siamahte maipha ngahsak in. Cidampih ngiat in. Suan Jesu hun tung dong kikhuai, kikemkhial om het lo in ah, Suan Jesu a tun ciang zong ki-at kikhei kul lo in, olno takin suah ngeina bang suah zawh nading ah damna hatna teng piaksak in, a kisam sum le pai teng siksak inla, amaute sunga om naunote in ah pumcing melcing khutkim khekim cidam ludam tang suak ngiat ding ah nangma hoihna le nangma thupha tawh tuamsak ta in. Aw Pa Pasian, hih ka belh uh Malaysia gam ading thu kong ngetsak uh hi. Hih Malaysia gam thupha ngah gam hisak in. Aw Pa Pasian, a uk kumpi thunei ulian makai khempeuh zong itna, hehpihna, deihsakna lungtang teng guatsak inla, amaute in ko gamdang mite, gambial mite hong it a hehpih in hong khual in ah, suakta takin nang semsak in, nangmah hong biasak in, nangma min phatsak om tawntung theih nading uh cinna, siamna, hehpihna teng guatsak inla. Aw Pa Pasian, operasi teng Topa hong kiam semsem, maleng teng kiam semsem in ah, nangma hoihna, nangma thupha ka sanna gam hong hisak in. Aw ka belh ka muan ka suan uh UN zum a nasem officer tuamtuamte a kipan kipawlna zum a nasem sia siamahte ding thu kong ngetsak uh hi. Aw amaute thupha hong piaksak in, ki-itna, kilamna, kipumkhatna teng guatsak in. Aw lungduaina, thukhualna teng piaksak inla, amaute in ah kote nau bang ta bangin hong kemkhoi hong van in ah, amaute hangin dam lote in damna ngah in, malen thuakte in suahtakna ngah in, nasep nei lote in nasep ngah in, maban kikhakte ma kihong in ah, UN ngah nai lote in UN ngah in, nangma hoihna ka muh semsem theih nadingun ka makai teng zatsak le thupha hong piaksak ta in. Aw Pa Pasian, cina luna teng kep hong khoisak kumpi zato, NGO zato a nasem siavuan siamahte thupha hong piaksak inla, amaute itna, lainatna, deihsakna tak tawh cina luna teng kem hong khoi in ah, amaute hangin ah Topa damna hong musak tawntung inla. Aw amaute khempeuh zong migitna, lungduaina, thukhualna teng piaksak in. Aw Pa Pasian, ka pianna ka gam uh ading zong thu kong ngetsak uh hi. Ka Kawlgam uh hong ensuk ta in. Pa aw, Kawlgam zingvai hong hawmsak ta in. Makai hoih, kumpi hoihte hong bia mengmeng in. Ka Kawlgam hong khel mengmeng ta in. A diakdiakin tuhun tu laitakin ah, aw ka gam ka lei uh, ka u ka nau, ka sanggam, ka nu ka pa, ka pawlpi mite omna Kawlpi kim, Pidawta kim, aw Khamtungah, Tedim gamah Topa, aw gal kidonate, buainate om in ah galtai in mi tampi tak om uh hi. Pa aw, ka Zogam zong cidamsak kik ta inla, thautawi kipawlna makaite zong na hopih, na thuhilh ngiat ta in. Amaute in gam sung mite, khua sung mite hong it hong vei khual nading uh na thuhilhsak in, na hopihsak inla. Aw galtai mimal kim na khamuansak in. Aw Pidawta kimah ka pawlpi mite uh tampi tak inn in lo, a inn a lote uh kihalsak in ah, aw lungleng khuangai in khitui naptui tawh kidim uh hi. Tuate na khamuansak in, na hehnepsak in, thuak zawhna, thuak siamna teng piaksak inla. Aw a nek a dawn ding uh, a silh dingte in vaihawmsak inla. Mailam ah gal kidonate hong dai in, a inn a lo ah ciah kik in. Aw Pa Pasian, om theih nading Topa, nangmah a kisam pan vaihawm inla nang sem ta in. Bek tham lo Pa Pasian, Malaysia gam hong tung thak ka unau ka sanggamte ading thu hong ngetsak ung. Nasep nei nai lote nasep hoih nasep pha hong piaksak ta in. Sabbath off lunggulh mahmah nei peuh ngah zo nai ta, off day ngah mengmeng thei ding vaihawmsak in, nasep hoih zaw nasep pha zaw teng piaksak in, boss-te maipha, tungsiah nuaisiah lawm le gualte maipha ngahsak in. Aw Pa Pasian, nasep neisate uh a thamante uh kimtak manmanin sangin lungdam ko semsem na tate hisak in. Zuan ngah nai lo zong tampi om ung, Pa aw. Nong hehpihna tawh zuan ngah nai lote zuan teng piaksak inla, suakta takin na semin nangmah hong bia, nangmah min phat ka om theih nading nangman thupha hong piaksak in. Zuan ngahsate uh Topa, ka masuante uh mazana hong pia ciat ta in. Pa Pasian, pawlpi mi khempeuh Topa cidamna, ludamna, khansauna thupha hong pia ciat inla, hih Malaysia leitangah sihna hanmual zuan ka kibehlap nawn loh nadingun thupha hong pian kem ta in. O Pa Pasian, ka om omna mun uh, ka nasepna mun, ka hawhna kiciahna vantung mite kemsak in. Operasite tawh kipelhsak in, lam blockte tawh kipelhsak in, mi suam thei, buluh theite, accident thei nong kipelhsak ta in. Pawlpi mi khempeuh nangmah hoihna hong tongtuam inla, cidam ludam takinah, o kalsim kalsim nangmah biakbukah na min phat lungdam ko tawntung na tate hong hisak ta in. Tuni tuhuninah Topa, o Sia Cin Pum nusiatna hanah a kap phadia a pianna a nu le Sia Langte innkuan unau teng hehnepsak inla, dahna khitui teng nulsak ta in. Pa Pasian, tuni sun tawntung nangmah min tawh hun ka zatnate uh ah nangmah ompihna ngahsak inla, na galpa dawimangpa nasepna khempeuh innsung innpuang hepkhiatsak in. Cimna, hapna, gamlumnate tawh kipelhsak inla, na Sabbath ni na buak thupha teng ngah ngiatin, tawldamsa inah nangma thupha tawh inn lam zuan ngiat dingin nangman hong ompih inla, tuni inah nangma kammal pulak ding, nangma minphatna lasa ding mimal kim zong sathau hong nilhsak inla, amaute kigitna sa picing zaw inah nangma hoihna hong pulak khiasak inla, nangma hoihna tawh Topa hong tuam ngiat ta in. Kong et kong thumna khempeuh ko deihna bang hi zaw lo, nangma deih bang hong piak zawk nang leh kong et khak loh, kong pulak khak loh, kote kisam nangma kiang pan hong pai van thupha lei thuphate tawh na tanote mimal khat ciat nong tuam nang, Jesu min bek suangin lungdamna ko in na khut siangtho kiapin thungen ung, Pa Pasian aw. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong pian lungnopna. Amen. Kipatna thungetsak, khukdin thunget hong neihsak siapa tungah lungdam hang. Tinin khat mangngilh kiau hang inah, maithak muakna nidangah nei ngei mah banginah, Sabbath nisimah nei ngei mah banginah, hih ZAC pawlpi ah khatvei kong kikhopna hi cih om leh, kipulakna hun hisak ding hi hang. Om lo maw? Om kei leh a thei khol mah tawh kibang maw taw. Tena mangngilh kei uh inah khelhnate hong maisak un cih thum nuam ing. Tu-inah sumpi neihsak kaihkhopna lamah, hanthotna lamah i pai dinga, hong neihsak dinginah Elder Sia Cin Ngaih dinga, tua sumpi hanthotna hong nei khit tak cianginah sumpi hong donsak dinginah Pa Piang le Pa Ta Khai dinga, tua sungah la hong saksak dingin, CK Mang le a pawlte hi ding hi. Tu-inah Elder Pa Sia Cin Ngaih a sam ni. Happy Sabbath. Ka tel Lai Siangtho hong sim pah ning maw. Koi ah kimu thei hiam cih leh Johan a lian 3 a neu 16 ah kimu thei maw. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hing tawntung theih nadingin a Tapa neihsun a hong piak dongin hong itna a hong lak hi. I simkhiat Pasian kammal tungtawnin i biak Pasian thupha hong piaksak ta hen. Guai, piakkhiatna cih koi dan na ngaihsut uh va leh, Kawlte'n ah i neih mana piak hi lo a mate, i piak mana kinei hi ci. I piak mana piak ding om ci-in ah gen hi. Hi-in ah khat veivei ciangin ah, a diakdiakin khangnote Malaysia thatang hoih pen na na sem mate, khasum tam penpen ngahte piakkhiatna i hat hiam? Cina ka lungsim ah dotna dong nuam mahmah ing maw. Bang hiam cih leh piakkhiatna i thupitna, piakkhiatna in ah mapaina ahihna thu, piakkhiatna in ah kha lamah pi dan tawh tehna zong ahi hi. Bang hiam cih leh Lai Siangtho sungah Pasian thu mite piakkhiatna hat mahmah uh hi. Mosi hun lai-in ah biakinn lam nading hong a piak zawh ciang nang pia nawn kei un ci-in ah gen liang uh hi maw. Tua ciang ah Paul hun lai khawng na zong tua dan mah hi hi. Tua tak ciang piakkhiatna hi tak ciang na ka khasum tawm lua ciang na pia kei ning ei. Sawm ah khat pia kei ning ei cih lam pan hi lo maw. Ka khasum la khang thei mahmah lo. Piakkhiatna pia kei ning ei cih lampang pen kha lamah zawngkhalna lampang ahi hi. Tua banah bang hiam cih leh Pasian thu mi hi leh piakkhiatna i hat kul hi. Khamangthang a dingin ah piakkhiatna i hat zong i hat kul hi. Tua manah bang hiam cih leh hih in ah kha lamah tehna hi. I pawlpi in khamangthang vei kei leng i pawlpi mah a si hi lel. Tua hi ciangah bang hiam cih hih piakkhiatna thupi mahmah hi. Ni khat ka nasepna an nekna khan ah staff kitam ahih ciangah thu a ngen khat mu hing. Ka pai phei leh ka late ahih ciang, ngam mi ka late ahih ciangah ken, hih hawngah biakinn lang kimu, ka tuntung lam ahih ciangah biakinn lang kimu ngei mel lo na, Khristian na om melmel ding tam om ding sa khol lo e. Tua mah bangah upna lamah zong a hat khol lo dingah mu e. Bang hiam cih leh, Pasian thu, Khristian thu tam kizak lohna mun ta ka ngaihsun ahih manin ah. Tua leh nek khuai na ka hopih a leh nang, Khristian na hiam ka cih leh hi mah ing ci. Ken a sawm ah khat dong pah hong a khe ngei nam ka cih a leh, aman bang gen hiam cih leh, na khasum sang ciangin ah ci maw. Sawm ah khat, na khasum sang ciangin ah na sum pen zang nai ken la, Pasian tung ap phot ing. Tua ciangin ah na sawm ah khat dingin ah lakhia in. Tua hi leh tu kha in ah financial problem nei lo ding hi teh ing ci hi. Tetti khan ngam hi. Tuni in ah i piakkhiat dingte, i piakkhiat ding maw, sawm ah khat piakkhiat ding, cin piakna ding bangzah ci-in ah koihna in ah bang hiam cih leh Pasian i muangna zong ahi hi. Khatvei ciangin ah hih sawm ah khat hong pen bang hiam cih leh kiken thei in ah a mek a pung hong kikoih nuam maw. Tua bang a hoih mah ding hiam? Ni khat nupi khat in ah, a sawm ah khat pen ngaihsunsun ah zingsang sial na zi pai in ah van zuak zel ahih manin ah ka sawm ah khat pen a tam thei thei ding ci-in ah ngaihsun tak ciang bang hi hiam cih leh ak lei hi ci maw, ak khawi. Tua akte zong hong pung in ah zuak phat mahmah hi ci, amah zong lungdam taka sawm ah khat cin akte zia a zuak a leh akte leng khin dikdek hi ci maw. In ah Pasian bang hiam teh hih sawm ah khat ci tak ciang a met a pung a ding a deih lo maw teh, i sawm ah khat i piak lian ding, amah kiang i ap ding deih hi zaw a. Pasian pen a zawng hi lo hi, a hiang i cihtak dang hong kal hi maw. Thumanna cihtakna Pasian kal hi. Tuni in ah hih lai-ah om ahi khangno, a diakdiak khangnote piakkhiatna i hat mahmah ding thupi hi. Kawlgam pan paisiate a kipan in ah, 10, 20 tawh i piakhia ngei hiam? I piakkhiat kei leh ei pen, piakkhiatna i hat kei leh ei pen kha lam zong a nung toltol. Ngah ding bekbek hong i lamet khak leh maw, i khangno lai khawng a ngah ding bekbek lamet, i ma zong pai lo ding hi. Tua ma pai cih khawngte, Pasian lamah kipia mite na piakkhiatna na hat mahmah uh hi. Tua na daupaina zong hi a, Pasian muangna zong hi a, Pasian mite ngamtatna zong ahi hi ci-in ah ken, hih zah tawh hanthawn nuam ing ei, lungdam ei. Hong makaih in a cih la tawh Topa min phatna nei khawm ni ei guai. Leitung ka nuntakna ka ngaihsut ciang haksa kalsuan dan ding thei keng. Topa nang nong hu kei leh lampial kha zelzel ing. Kha Siangtho lam hong lak in. Hong makaih in ka Gumpa aw, na thuphate hong puak in. Nang a tak ka hi nuam hi. Tu le a tawntung in. Vantung gam kham khuapi nuam kong tun theihna ding. Upna bucing hong guan in Topa aw, ka lungsim ka ngaihsutna, ka pumpi ka khut ka khe, nang deih bang kei hong zang in. Hong makaih in ka Gumpa aw, na thuphate hong puak in. Nang a tak ka hi nuam hi. Tu le a tawntung in. Ka mawhna le khialhnate kizikin Topa kiangah thumin na ko nai hiam sanggam aw? Hun le nite hong beibei in, kisittel pha ding. Na vawang na at ding hi. Hong makaih in ka Gumpa aw, na thuphate hong puak in. Nang a tak ka hi nuam hi. Tu le a tawntung in. Hong makaih in ka Gumpa aw, dit lamin Topa min phatna nei khawm ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpi in zong, phat un Pata le Kha Siangtho. Sumpiakna nei ni. Van a sang bel kong biak uh Topa Pasian aw, nong hehpihnate kicingin tuni sun hunpi zong hih bang na kipan thei kikna hun nuam phate nong ngahsaknate lungdam thu hong ko hi ung. Topa tuni na hih bang na kong piakpiak laitakun Topa kong paipih uh sumpite na khut siangtho sung kong ap hi. Topa sawm a khat ahi zong cinpiaknate zong dawka sum ahi zong khangno lawmpawmte kipanin Topa lungdam suan sumpite kipan hih sumpite Topa na khut siangtho sungah kong ap hi. Topa zatna zeknate zong zatkhelh zekkhelh tem hi lo a, nang gam le lei na minthan nang zatsak ngiat ta la. Hih sumpi hong khia mimal khempeuh tungah zong Topa amaute tung kitangsam cidam ludamnate zong sepna bawlna mah pai do paina thuphate a kipan nong piak nang le hih sumpi piakna hang na kha lamthannate nong sang lai nang tei hih thu khempeuh muanang sut nang nei lo mawhna pantan hi ka Topa Jesu min suangin Topa Pasian aw. Amen. Sumpi hanthut nang neisak i upapa Elder pa Sia Cin Ngaih tungah lungdam a, sum hong donsak ahi Pa Khai ahi zong Pa Piang ahi zong, sumdon sunga langsaksak ahi CK Mang te lawmte tungah zong nakpitakin lungdam hi. Tu-in ah i hunte paito i zomto zel ding a, tu-in ah Siapa Lai Siangtho kong simna kong nei ding a, thubulphuh in ahih leh nute huzap innkuan sungah cih hi. A Lai Siangtho koi ah kimu thei hiam cih leh Siapa teel Lai Siangtho Paunak a lian 31, a neu 27 panin ah 30na kimu thei hi. Simna nei pah ning. Amah in innsung vai teng limtakin ngel a, amah in thadahna an a ne kei hi. Ama tate tho-in thupha ngah nu ci uh a, a pasal in zong amah phat hi. Numei hoih tampi a om hangin nangmah na hoih pen hi, a ci hi. Ngaihbanna pen zuaupi hi a, melhoihna pen mawknapi hi. Topa a kihta numei ahih leh amah kiphat ding hi. Ai Lai Siangtho simna Topan thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah khangnote lam panin ah la pawl i sam ding a, tua khit ciangin ah Siapa ama hanthotna a samsuak hi pah ni. Halleluiah. Lau ken, nang kong umpih ding hi, ci-a khangnote i la hoih mahmah. A zate in zong thupha ngah hang a, a sate zong Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khangnote kilungtuakin mailam nawt semsem a, Topa gamzai nadingin ah la tawh thu tawh ma a pangto thei zel in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Kai le tuni-in ah nu ni, mate, nute ni ci-in ah pawlpi panin ah hun poimawh zaw deuh bangin ah i zang a, hi thei leh kei sanga zong a siam zaw om ding, ahi hang pastor khat hihna tawh i gen nop mah na na om aih teh a, a kitul mawh zong hi mai ni-in ah. Tuni-in ah nute ni i cih Anna Jarvis in ah na na pankhia in ah, amah in ah na na pankhia in ah, tua pen Woodrow Wilson, American President in ah tua pen gambup a zat dingin ah na na hih a, American panin ah kipankhia in ah leitung bup ong zel thuhoih ahih manin ah Khristian sungah kizel hi maw. Tua khit ciangin ah nute ni a thangah huai khat pen bang hiam cih leh, nute ni a kipatna pen biakinn sung pan hi ci. Halleluiah. Inn sung pan la, biakinn sung pan Pasian thu mah tawh hi maw. Ei Seventh Day Adventist te in ah zong, Efesa a lian 6 a neu 1 ah bang ci hiam cih leh, naupangte aw, Topa thu sungah na nu na pate uh thu na na mang un, zahtak un cih kammal tungtawnin ah hih pen a sia hi lo hi ci-in ah pawlpi tampi takah kizang a, pawlkhatte in ah nu le pa ni a kizang a, pawlkhat in ah nu ni zang, mate, a tuam a pa ni zang ci mai ni maw. Bangbang hi leh tuni-in ah nute pate i pahtawi hun om a, i pahtawi hi a, ahi hangin ah tua tungah tuni-in ah Sabbath ni-in ah eite in ah Jesu i pahtawi hi. Tua i mangngilh loh nadingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ei ZAC ten zong church tradition mate, i pawlpi ngeina zah mah in ah kinei in ah, pawlkhat mundang pan a hong paite a zang ngei lote zong lamdang sa ding ahi na, ahi hangin ah thusia hi lo ci-in ah i nupi teng mah kaikhawm in ah, ahi thei bangin ah letsongte ahi zongin ah gel in ah cih bangin ah hun nuamtak khangnote i makaihna tawh zang zel hi hang. Tutung in ah a lungdam huai diak in ah bang hiam cih leh, USA panin ah ningkum a hong lensan ahi Numante, mate, Pa Cinte innkuan in ah sun an ko hong vak nung in ah, tua khit ciangin ah kum 50 tung siah teng letsong ding hong gel nung, hong ngaihsun nung ci ahih manin ah tua zong lungdam takin ah kisang a, amaute hong it, hong phawkna, Topa'n thupha tampi a piak nadingin ah zong tuni-in ah thu i ngetsak hi cih tuni-in ah a thakin ah hong gen nuam ing. Remote control om diam? Na na nai om lo zaw ai mane. Kai le ute naute, tuni-in ah nute huzap innkuan sungah ci-in ah maw, tuni-in ah Lai Siangtho sung panin ah zong i kihanthawn ding a, tua khit ciangin ah keima tuah thu panin ah zong hong hawmsawn nuam hi. Kai le, nute huzap i cih bang hiam? Guai, naupang khat i pianzia i et ciangin ah inn panin ah a nu a paten bangci hilh a hiam cih khawng zong kithei a ve maw. Hi takah Sarah Joseph Hale in ah bang ci hiam cih leh, "There is no influence so powerful as that of the mother." Nute zah a huzap thupi a nei kuamah om lo hi ci hi. Maw, tua manin ah nute poimawh zia pen tuni-in ah a thakin ah phawk ding hi hang. Guai, nute a kici nu teng khut lam sin vua le, kua teng a le nu, mate, nu a kici teng khut lam vua le, mate, hi, hi lua, maw. Nu a kici teng tuate nu a sawt lo a nu ahi lai ding zong om ding hi ve maw. Tua leh nu a nei lai teng khut lam dih sin vua le, nu a nei lai teng. Ngo, tampi in nei hang ei mate, Topa thupha hi. A nei lo e le khut lam dih ni, a nei lo. Kei bang a lam masa pen kai ve maw. Ina, i kum tam mana a nei lo hi lo ina, khangno Naupang nangawn in ah zong mate, nute nei lo thei. Ahih manin ah tuni in ah nute ni i cih ciangin ah pawlkhat in ah i nute i pahtawi laitakin ah pawlkhat a dingah lunglen khuangaih ni zong hi inteh mate, ngaihsutna tampi zong om kha mah inteh. Ahi hangin ah tuni in ah eite in ah lungdamna lam in ah la ding hi hang cih tua zong gen nuam ing. Hi takah nute i cih in ah bang hiam cih leh maw, nute in ah tomvei sung tate khut len kha mah leh a lungtang sungah hong koih tawntung uh hi ci. Tomvei sung a khut sungah i cih ciangin ah guai, kum 5 nawi tep kitam khol lo hi mate. Kum 1 ciang bang kitep in ah tua pen i naungek lai ve, tawm gol pian in ah nute ang a lum lai hang ei. Ahi hangin ah a nihna bang hong neih ciangin ah nute ang zong ngah nawn lo. Tuate inn sunga om khuaneu bang hi leh tan 4 i on khit ciangin ah khuala sang kikah. Nute ang sunga nute tawh i kicontact pen hun sawt het lo a. Ahi hangin ah nute in ah amau kiangah a om lo, a gamla a om pen bang ci hiam cih leh a lungtang sungah amaute koih den hi ci. A khut sungah tawlkhat a koih khit ciangin ah a lungtang sungah koih hi ci. Nute itna bangzah takin a thupi hiam maw? Kai le, nute i cih pen nasepna company khatpeuh ah kum 60 a cin ciangin pension kipia a, himah leh leitungah pension la thei lo, a tawlnga ngei lo pen nute bek hi. Sep le bawl a om a le maw, tate hih teng sem un, hih teng sem un, a ngap het kei a le, tate zong sawl kha mah inteh, ahi hang a cidam nak leh, ai, tate na na om un, ci a mate. Nute mah in ah sep ding teng a sem samsam hi. Tate kipil hak mahmah e maw. Ka lawmnu in ah bang ci hiam cih leh, 2006 ka ciah uh a, 2012 maw, ka ciah uh a bang ci hiam cih leh, ka nu'n an huan lai in ah tua pen huhna tang ding ka ngaihsut ciangin ah, a huh ding a, a huan ding mah in ah ka ngaihsun lai hi ci ve, tua amah kum 70 val ta ding e maw. I cihnopna, i nute pen a upa ta zongin ah na hih thei hi, a hih ding mah hi cih dan a i lungsim a om, ahi hang maw, hong nutsiat taktak ciang nute i neih lai i hamphat lam damtaka kithei ahi ve maw. Paunak dena a lian 31, a neu 27 panin ah 30 i et ciangin ah bang hiam cih leh, hih pen King James Version panin ah direct a a kipian hi in ah, tua i Lai Siangtho, Tedim Lai Siangtho tawh zong kibang lo thei mate. Nute i cih ciangin ah pawlkhat a dingin ah nute hi a, pawlkhat a dingin ah i zite zong hi ei maw, i zite zong nute hi. Tua manin ah hih takah amah in innsung vai teng limtakin gel a, amah in thadahna an a ne kei hi. Nute i cih pen nasep sem samsam mate, sem samsam, sem samsam a buai den. Ama tate thu in thupha ngah nu ci uh a, tate in ah nute pen pahtawi in ah thupha ngah, blessed mother ci in ah, a pasal in zong amah phatin numei hoih tampi a om hangin nangmah na hoih pen hi. A pasal in zong phat mate, nu hoihte pahtawi tak hi cih pen Lai Siangtho sungah om ahi ve maw. Kai le hih pen nidangah zong kong gen ngei diam, ka lungsimah hong zo kik ahi ve maw. Hih takah bang hiam cih leh, Timothy in ah Father's Day ni-a hong khak ahi ve maw. Hih pen bang hiam cih leh, Happy Father's Day maw, pa aw, Happy Father's Day ci in ah, hih takah Manglai-a hong gelh hi in ah, tua pen Zolai-a i khiat ciangin ah bang ci hiam cih leh, Happy Father's Day maw pa ci maw. Nang pen ka nu na kihtak hang ci se ve. Nang pen ka nu na kihtak hang, innkuan sungah a hoih pen le a smart pen le a ithuai pen pa na hi hi ci. Ahi hang maw, lungkham kei o pa aw, ken zong ka kihta a ci. A nu pen maw, ken zong ka kihta a, a taktakin ci leng i innkuan bupin i kihta hi ci se maw. Ahi hang a ka lungsim ah, ken na nu a kihta hi lo, nga ciauh da maw, u cit da. Halleluiah. Nute i cih pen mate, amau i huang sungah suakta taka, lal taka om pen pate a dingin ah angtanhuai mahmah, nu tanote a dingin ah khamuanhuai mahmah hi. Kihta i cih pen mate, tua mah ding hi. Pate in ah i zite i kihtak pen i it man ahi ve. Tanote in ah a kihtak zong pen a tuam ding ahi ve maw. Nute i cih pen, hih pen vang piak siamna hi maw. Lungdam ei le. Kai le, innkuan a huzap a nei nu thumte, tua teng tomno khat in ah kikum ni maw. In ah, Lai Siangtho sungah etteh tak cing ahi nu tampi tak om ding a, tuni-in ah hih nu thumte i maw, thute kikum ding hi hang. A khatna kua hiam cih leh Jochebed ci-in ah Moses i nu hi. Moses i nu hi-in ah, Moses pen Topa i geelsa zong hi sam na ven, ahi hangin ah hun sia kawmkal ah hong suak ahi ve. Bang hiam cih leh Paikhiatna i et ciangin ah Egypt-te in ah Israel-te pen a ci pung lua ahih manin ah pasalte pen, mate, vuansawi siamahte in ah pasal a suah leh pen tua pen a tawlsan lum pahpah ding, mek lum pahpah ding cih dan a thu na na pia sim ahi ve. Ahi hangin ah Topa deihna hi inteh, mate, amau na na lot pahpah in ah tua kawmkal, hun sia kawmkal ah maw, Moses pen hong suak hi. Moses pen hong suah ciangin ah a nu in ah bangzah takin ah, "Nu ei, ka ta pen tanu hi leh, mate, a ngeina hi ding a, suakta lel ding a, tapa ahi sese aw," zong lungkham in ah dah mahmah lai ding hi. Hun siat laitak a hong suak ahih manin ah, guai, tu laitakin ah ei khuakim, mate, Pidawta kim, Kawlzang kim khawng a i galtai laitakin ah nau suak leng i ta i hehpih dia? Nak hehpih huai lua maw taw. "Nu ei, kei ka kamsiat kawmkal ah ka ta hehpih huai si cia maw," ci kei ding hi ve maw. Ahi hangin ah Jochebed in ah Pasian tungah ap hi ci ve maw. Amah in ah Pasian tungah ap in ah, tuan Pupa le Kamsangte 213 laimai ah bang ci, Jochebed thungetna Pasian in sang hi, a upna thaman kipia hi, tu-in launa a om lo, lungmuanna tawh a tapa cing dingin a kipan ta hi. A tapa pen Pasian adingin hunpha a neihsun tengin pilna citeng tawh thu muam hi, ci maw, tuan Pupa le Kamsangte sungah. Guai, Pasian khut sungah ap in ah Topa ken bangci ding ci a deihtak a thu a nget pen, thu a nget pen, a ta pen amah in kem in ah a kepman thaman ngah lai. Ahi na, kithahsak loh banah a kepman thaman ngah lai hi. Tua zong Topa thupha hi ei maw. Siamah Sandate, mate, siamangpute, Aussie leng in ah a pi uh tonpih in ah, a pi pen Siamah Sanda in ah kem in ah, kumpite in ah a kepman sum pia. Tua dan khat ahi ve maw. Topa in a gelsak ciangin ah Pasian gelna pen lamdang hi. Jochebed le Moses le Miriamte lungkham takin a om laitak a, a thungetnate Pasian in ah amau i lamet lohna bangin ah hong dawng in ah, mate, i theihsa mah bangin ah Moses pen tui ah a selsim maw, tua tuipi gei ah a selsimna panin ah Pharaoh tanu in ah mu a, ithuai sa lua ahih manin ah tua nau pen en in ah, nau pen a kah lengleng ciangin ah ithuai sa lua a, tua laitakin a gal panin ah a en ahi Miriam va pai in ah maw, "Pi aw, hih nau a kem ding na kisam hiam?" a cih ciangin ah, "Kisam mah in, hong zonsak in," a cih ciangin ah a nu kiangah tai pah in ah, "Nu aw, hiah Moses pen, mate, Moses pen kumpipa Pharaoh tanu in ah mu in ah hong kepsak in, ci ahih manin ah ka ta bangin ah ka la ding hi. Tua manin ah hong pai in, nang a kem dingin ah hong introduce ding hi," ci-in ah tua bangin ah Pharaoh tanu in ah kemsak hi. Guai, bangzah takin ah hampha hiam? Hun sia kawmkal ah a tapa nuntakna Jochebed in ah a ap ciangin ah Pasian in ah amau i gelna sangin ah a ngaihsut bat lo in ah Pasian in ah a khempeuh gel hi maw, na khempeuh gel hi. Thuhilhkikna a lian 6 a neu 7na ah Jochebed in ah tua nau a ngah kik ciangin ah bang lungsim nei ding a hiam? Guai, i theihsa mah bangin ah Moses pen kum 12 ciang kep ding hi a, tua khit ciangin ah kumpipa inn ah a om ding hi. A suah tung kha 2 kha 3 panin ah tu-in ah Jochebed in ah a ta pen kep huan om a, ahi hangin ah kum 12 ciangin ah amah pen kumpipa inn ah om ding hi. Kumpipa inn ah Lai Siangtho om lo ding a, Pasian thu om lo ding ahih manin ah ken tua ka hun neih sung tengin ah bangci danin ah hilh ding ka hiam cih pen Jochebed in ah tua hun pen maw, amah in ah beisak lo hi. Hi takah na tate uh tungah limtakin na hilh ding uh a, na inn sung uh ah na tut uh ciangin, lampi ah na pai uh ciang, na lup ciang uh le na thawh ciangun tua thute na gengen ding uh hi. Israelte tungah na tate uh thu hilh un ci-a Pasian in ah Israelte a vaikhakna, hih pen Josabeth in ah a lungsim a koih in ah tua hun a ngah sung tomno khat in ah amah in ah Moses pen thu hilh hi, Pasian thu hilh hi. Pasian thu hilh a, tuate khempeuh pen kum 12 ciang a thuhilh teng pen Moses in ah kum 80 val pen amah in ah na nuntakpih ta zen hi. Nute i thuhilhna bangzah takin a thupi hiam maw? Hih takah bang ci hiam cih leh nute khempeuh in a tate a kep sung hun manpha sak uh hen, a kep sung hun manpha sak uh hen. Maw? I tate sawt kem het lo ding hi a ngei, ute naute. Ko ka tate uh kum 14, kum 15 te mun dangah pai, Malaysia nangawn ah, aina. Bek tham lo, kei bek zong e. Ka nu kiangah ka om pen kum 10 ciang, 11 te tan 5, tan 6 te nute tawh kikhen ta, aina. Sawt het lo, kum 10, kum 12 bek ahi ve maw, Josabeth in a kep pen. Tua ahih manin ah tua hun pen manpha sak uh hen ci. A sepnate ni thupi khat ciangin kisittel kik ding hi. Tua hun ciangin numei le pasal tampi khelhna le gamtat siatnate pen nute in a sep ding uh a sep lohna le a theihmawh bawlna hang hi ci-in pholak ding hi. Tua hun ciangin hih leitunga ding thupha khuavak le thuman maw, siangtho a tungsak Khristian nute thungetnate kipahtawi ding hi. Tate a dingah hun om lai-a deihtaka thu a gente pahtawina ngah dinga, ahi hangin ah gamtat sia a tuamtuam sepkhelhna tuate i nu le pate pen thuhilh lo a, a thudon lote ci-in ah amaute mawhna kipholak ding hi ci mawk e. Maw, tua manin ah Josabeth in ah a tate thu hilh a, maw, a tapa ahi, maw, Aaron te zong ah, Miriam te zong hilh inteh, ahi hangin ah Moses tungah kum 12 sung a hilh pen a khantawn in ah lampial lo hi. Egypt gamah zu le sa le kumpi hihnate sangin ah a mite tawh gentheih dingin a teel hi ci mawk ahi ve maw. Tua manin ah, tuni-in ah Josabeth i nuntakna ah eite in ah a thakin ah ngaihsun a, i tanote i kep hun sung sawt lo in ah hun amtakin ah eite in ah i tate kemsiam ding hi hang cih tuni-in ah nute kong hanthawn nuam hi. Ka hih leh a nihna ah Hannah, Hannah Samuel nu. Hannah pen Elkanah i zi masa hi a taktak a maw. In ah ta a neih loh ciangin ah zi dang khat nei a, tua in ah ta hong nei in ah, mate, ta hong nei mat le zet in ah hong nei in ah ci zawzen, aman nei thei mahmah lo. Thu ngen maw, thu ngen in ah bang ci hiam cih leh Topa tungah maw, vanglian Topa aw, nangmah in na nasemnu gimna nong et takpi a, keimah hong phawkin na nasepna hong mangngilh loin na nasemnu tungah tapa khat nong piak leh Topa tungah a khan tawntungin amah kong pia ding a, ama lu-ah mulkiatna kitah lo ding hi. Pasian kiangah ta ngen in ah tua ta pen Topa pia kik ding a, mate, tua a amah in ah kamciamna nei in ah zukham kisa phial in ah lungsim khempeuh sung in ah amah in ah ta ngen hi. Topa in ah a thungetna dawng in ah Samuel pia hi. Mate, i telsa mah bangin ah Samuel pia hi. Hih takah Samuel kiangah amah in ah kamciam a phak mah, a piak mah bangin ah kum 3 ciang ama khut sungah om a, tua khit ciangin ah amah in ah Eli, siampi Eli kiangah amah in ah tua Samuel pen paisak hi. Zong a paina bel man mah hi mate. Ahi hangin ah tua pen amah in nasepna a bei ding. Ama nasepna zo mate, ka nasepna teng zo ing ei, siampipa khut sungah koih khin ing ei ci-a lungnuam hi lo in ah a ta adingin ah thu ngetsak den ahi ve maw. Thu ngetsak den ahi ve. Hih takah bang om hiam cih leh maw, tuan pupa le kamsangte sungah i et ciangin ah maw, Hannah in ah kum khat in ah khatvei ta a tapa kiangah pai a ci, va pai in ah amah in ah puan thak maw, a tapa adingin ah gatsak in ah tua pen va puak zel hi ci ve maw, puan thak pia zel hi. Tua puan pen bangci gat a hiam cih leh ute naute, hih takah kamsangnu genna bang hiam cih leh, hih puan pen a gat laitakin ah maw, nidang laitak tua dan in ah puan a nan cih khawng mate, leiziau ding om lo ding a, man gan tawm in ah tua a khau khat pen zang khat a khun ciangin ah khatvei thu ngen ci ta zen hi. Guai, bangzah takin a thupi hiam. Samuel bang hangin ah Topa in ah hih zah in ah zang lo peuhmah ding hiam? A nu i thungetna thupi lua hi maw. A nu i hutzapna le a nu i deihsakna pen tuni in ah thupi ahih manin ah Topa in ah lamto a, Topa in ah zang hi. A etteh huai mahmah, a ta adingin ah tua zah in ah thu ngen hi. I tate adingin ah bangzah thu i ngen hiam? Kahla a lian 3 a neu 21, zanin tho themthum inla na tate adingin ah thu ngen in. Bang hang hiam cih leh tampi tak nungak tangvalte lamkal ah sia in ah puk uh hi. Zatui tawh puk inteh, zu le sa tawh, nu le pa tawh puk inteh, na tate a om loh nadingin ah tho themthum in ah thu ngen in ci. Ute naute, tuni in ah nute aw, tuni in ah hutzap, i inn sunga hutzap i neih nadingin ah i tanote a neu lai panin ah zutzut in ah thu ngetsak ni. Thu ngetsak ni. Topa in ah na thungetnate lei kiasak lo ding hi. A sia pen ah khat veivei ciang ah lam a pialphial zongin ah a hun lapin ah hong ciah ding hi. A telsiam in ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tua manin ah hih takah Hannah a etteh huai mahmah hi. Aw, hih takah bang om hiam cih leh Tuanpupa sungah Hannah in nupi etteh huai, maw, nupi etteh huai takcing mahmah khat hi a, nupi ahi khempeuh in Hannah sep bangin a sep theih nading hunpha a ngah ciat uh hi. Kei tua ci, kei tua ci, maw, tua paulap om lo. Kamsang nunah ngah ciat hang ci ve maw, a ngah ciat uh hi. Innsung nasep thupi lo a i sim, tate thuhilh ding i neuseh khakte pen a thupi, a deihhuai nasep bang a ngaihsut ding ahi hi. Tate in vantung gam donga kahto, maw, a tang mahmah lampi ah nisa ta leh guahzu ta leh a tot tentan theih nadingin nute in makaih thei uh hi. Telsiam le a sangsiam le Topan thupha hong piaksak ta hen. Nute sepna thupi a, tua a neu lai paninah na huzap, mate, na thuhilhnate pen tuninah amah inah vantung dong tunlawh ding hi, ci ve. Siampi, maw, naupang Samuel paninah siampi Samuel hi a, kumpite nangawn sathau nilhinah, maw, Israelte makai, tuapa a taktaka ci leng Samuel inah vantungah hih banga ka sep theihna ka nu hang hi ci kha ding hi. Halleluiah. Tuninah a nu i kipiakkhiatna tuninah thupi hi maw. Kai le, a thumna, a thumna ah Eunice le Timothy. Timothy, ko Timothy hi lo maw. Ko Timothy pen a neu lai-ah bang ci hiam cih leh Lai Siangtho siminah Timothy khatna, Timothy nihna cih khong hun hong zat uh cianga tha ngah mahmah hi maw. Ka min pa, ka min kihel ci hi ve, lungdam mahmah inah. Tuninah Timothy zong gen nawh mahmah ni mate. Inah Timothy pen a piandang bang om hiam cih leh, amah a nu pen Eunice, Judahte hinah, a pa pen Greekte hi ci. Greekte pen bang hiam cih leh dawi bia hi ve maw, pasian tampi nei, dawi bia uh a, amaute i uk penpen ah philosophy, thungaihsutna, thupil, Pasian thute hi lo. Amaute inah bang ci hiam cih leh a tawpna, a thukhupna bang ci hiam cih leh, zingteh bang piang ding cih thei lo i manah tuni inah a nuam penpen inah om ni. Zu le sa tawh, nu le pa mawhna tawh ahi zong na mate, tuni inah nuamtakin a om ni, zingteh a piang ding bangmah thei khang. Ei a tawh kilehbulh lian e mate. Aina, tua banga khangkhia a pa, oh, a pa pen Greek mi kici ziau ve. A min kigen lo, a ian a nu pen Eunice hi a, Judahte hi a. A neu lai paninah Eunice inah maw, a ta pen deihtakin a hilh hi maw, a ta pen hilh a. A pa Greek hinah, tua khit ciang a nu pen maw, Judah mi hinah, a nungta Pasian bia hi ci. Tuate a hamphat diakna bang om hiam cih leh, a pi Lois, tua nu zong pen maw, Pasian zahtak mahmah pi khat nei ve. Tua manah Timothy pen a hamphat mahmahna bang hiam cih leh, a nu le a pite i thuhilh nuai-a khangkhia hi maw. A pi, a nu le a pite thuhilhna nuai-a khangkhia inah, Pasian thu, thukham Torah-te, mate, tua hun laitakin a ci leng, hih Torah a kici, mate, Moses laibute, kamsang thute, tuate hilh inah, amaute inah pantah uh hi maw, Timothy pen. Hih takah kamsang nu inah bang ci hiam cih leh, Lessons from Timothy ci maw. Timothy i Tung pan na sinna pen mah hi a, Timothy nu le a pite i Pasian thu upna pen ama adingin Pasian deihna a sep nading phawksak tawntung hi ci. Pasian kammal pen hih Pasian mi numei nihte makaihna hangin Timothy adingin piciang hong bang hi ci. Na khempeuh a tehna pen bang hiam cih leh leitung mit ahi zongin ah a pa i muhna zong hi lo. Mate, leitung mite ngaihsutna zong hi lo in ah, amah in ah a nu le a pite i thuhilhna tungtawn in ah na khat peuhpeuh pen a man le man lo a sittelna pen Lai Siangtho Pasian thu hi ci. Aw, tua manin ah hih Timothy nuntakna panin ah i sin ding tampi tak om ahi ve maw. In ah, hih takah eite adingin ah tu laitakah i sin theih ding bang hiam cih leh maw, biakna Pasian thu um lo ci mai ni maw. Khristian ahi lote tawh zong kiteng om hang e. Mate, zong kiten mawh lo ci om lo ahi ve maw. Bang hang hiam cih leh, meti lah le a ten a long neh va ci sam hi ven mate. Ai na, thangval lai-a ciam ni na lawmten, meti lah le a ten a long neh va ci na. Nungak pasal, numei pasal a ten a long itna tawh i neih ahih manin ah maw, u chin tha, u chin thi, i kineh ciangin ah hih takah biakna a dang ahi zongin ah pawlpi dang zong maw, ki-it thei, kingai thei a, zong kitheng thei hi hang. Kuama kham thei lo, kum 18 i ci, i val a leh mate, nang le kei adingin ah i deihtelna hi a. Pawlpi dang ahi zong, biakna dang ahi zongin ah kitenpih thei lua hi. Ahi hangin ah bang om hiam cih leh, tua takah deihtel ding a piang thei thu nih om a, nang mangthang ding maw, missionary suak ding, tua pen i dinmun ding hi maw. Timothy nu le a pite etteh huai mahmah hi ci maw. Timothy nu le a pite etteh huai, bang hang? Amaute in ah, a pa pen Greek hi a, a pa i thuhilhna sangin ah amau thuhilhna pen a zawhzawk nadingin ah Timothy pen deihtakin ah pan la hi. Tuni in ah guai, biakna dang ci kei ni, pawlpi dang panin ah mate, zi ahi zongin ah, pasal ahi zongin ah nei thei hi hang e. Maw, kikham kei, zong kham thei hi kei, dena i cih mah bangin ah itna i cih in ah huang nei lo a, hi thei leh ci-in ah i pawlpipih bel kideihsak ahi na. Ahi hangin ah ute naute, tua takah i pilvan ding kisam hi. Maw, i pilvan ding, i sung panin ah i pasal zong i zawh theih nadingin ah thu ngen a ki-ap ding bek tham lo, i tate zong i hilh ding hi. Maw, Pasian thu, Jesu thute i hilhna sungah Pasian thukhamte zong hilh ding hang a, Pasian Sabbath-te zong hilh ding hang a, sianthonate ahi zongin ah, sa siang sa ninte ahi zongin ah, maw, tuni in ah a Seven Day thu hi kei tuate maw, Lai Siangtho thu hi. Lai Siangtho thu tawh hilh ding a, tua na ta pen na zawh ding kisam hi maw. Tua bangin ah hih Timothy i nu le a pite pilvang a, Timothy a pattahkhiat manin ah maw, amaute huzapna tungtawnin ah Timothy bang suak hiam cih leh maw, Pastor Timothy hong suak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin ah nute i huzap bangzah takin a thupi a hiam? Hih sung panin ah i et ciangin ah ute naute, amaute i dinmun a tuam tek hi a, hun sia penpen a diakdiakin ah, Mosi nu a tapa hun sia penpen ah Pasian tungah a ap ahih manin ah Pasian in ah ama i gelbat sangah a hoih zaw dingin ah a ta la ngah kik e. Ahi hangin ah a kep man la ngah kik mate. Kum 12 sung deihtaka thuhilhna ding hun ngah in ah tua sung amtaka a hilhna tungtawn ah Mosi pen lampial vet lo in ah kum 120 dong Pasian adingin ah citak takin a om a. A nihna Hannah. Hannah in ah lungsim tak tawh ta ngen in ah Pasian tungah a kiciamnate amah in ah kiptakin ah lenkip a, bek tham lo in ah a tapa adingin ah thunget ding mangngilh dek lo hi. Tuni tawl lua i ngei, tua ci ngei ci lo mate. A puan a gat sim in ah siam phei ah mate, a khau khat a khun ciangin ah thu ngen in ah tua khitte tahsuk, tua khitte thu ngen. Guai, tua zahta a thungetna a ngah Samuel in ah siampi maw, paubang lo siampi khat hong suak hi. A thumna Timothy. Timothy pen i cih mah bangin ah amah pen a pa namdang hi a, ahi hangin ah a nu le a pite in ah Pasian mi mahmah ahih manin ah amaute i pattahna sung panin ah Timothy pen Pasian nasem thupi le Pasian ading mizat Paul i, maw, Paul in ah a teel ngiat, a pattah ding a, a pattah khiat ngiat ahi ve. Ahi hangin ah a pattah ma a Timothy yai mahmah hi lo. Timothy pen amah Khristian huang sung pan ah hong khangkhia a, Greek, a pa Greek hi mah leh, amah in ah Pasian thu it in ah Pasian it ahih manin ah Paul in ah tua pen na na pantah to hi. Judahte i letkhan nadingin ah vunatnate na na neihsak in ah tua bangin ah amah in ah Pasian mizat khat in ah na na seh hi maw. Tua manin ah hi takah Jesu Khrist sawltak ahi keimah Paul in upna lamah ka tapa taktak Timothy tungah lai kong khak hi ci ve. Maw, upna lamah a kisapna tengah amah in ah pantah in ah tua bangin ah amah in na na hih hi maw. Thong sung nangawn ah pen, thong sung panin ah a laikhak, Paul laikhak 14 sung panin ah honpi khat pen Paul i khut tawh in ah Timothy mahmah in ah zong na na gelhsak e maw. Timothy, bang hang hiam cih leh amah pen chainpi tawh zong om a, zong upa khin ding a, a mit zong mial khin ding a, ahi hangin ah Timothy pen a na zat penpen maw. Paul in ah a na zat penpen hi cih tuni-in ah hong gen nuam ing. Tua manin ah tuni-in ah nute thupitna pen eite in ah a thakin ah lungngai kik ni. Thugen siam khat in ah bang ci hiam cih leh, kum 4 ka phak lai-in ci ve maw. Ama khankhiat a ngaihsut kik. Kum 4 ka phak lai-in ah ka nu in ah na khempeuh thei hi ci-in ah ka ngaihsun hi ci. Ahi na, i nute na khempeuh dong in ah, nu hih pen bang hiam, hih pen bang hiam, amau hong gen teng pen um. Tua khit ciangin ah kum 12 ka phak ciangin ah bang ci hiam cih leh, aw, ka nu in ah na khempeuh na na thei kei mawk ei ci maw. Ahi na, kum 14 phak ciangin ah bang ci hiam cih leh, ka nu in bangmah thei kei ve aw, hi ta hi ve. Ka nu in bangmah thei kei ve aw. Kum 18 a phak ciangin ah ka nu pen khanglui vai lua hi. Khangthakte zia zong thei lo, khanglui vai lua hi ci. Ahi hangin ah kum 25 a phak ciang bang ci hiam cih leh, ka nu in thu pawlkhat na na thei mawk ei ci hi ci. Tua khit ciangin ah kum 35 a phak ciangin ah bang ci hiam cih leh, thu khat peuhpeuh i khentat ma-in ah i nu dong masa ni ci. Bang hang, a nu in ah experience tam nei, ngaihsutna pilcim tak pen a nu sungah om hi cih pen tel ahih manin ah i nu dong masa ni ci. Kum 45 a phak ciangin ah bang ci hiam cih leh, aw, ka nu in bangci a ngaihsut tam maw. A dam lai-a leh zong pen ka nu in bangci a ngaihsut tam aw ci-in ah thu dong in ah, ahi zongin ah mate, i nu pen kiphawk kik hi ci. Kum 65 ciangin ah bang ci hiam cih leh, aw, ka nu khatvei beek ho kik nuam sing aw. Nute i manphatna guai, ute naute, thei hang mate. Tua manin ah tu laitakah i khangno laitakin ah zong pen zong gual nuam dingin ah phawk lo kha ding ahi hang, damdam a i phawk ding ahih manin ah a hun lapin ah eite in ah phawk leng tuni-in ah a hamphate hi ding hang a, nu le pa i maw, thuphate ngah ding hi hang. Kei le, nute i thupitna, nute in ah a gil sungah hong pai mate, tua khit ciangin ah nawi hong pia, tua khit ciangin ah pilna hong sinsak, tua khit ciangin ah bang ci hiam cih leh Pasian thu hong hilh, tua khit ciangin ah thupha hong pia, tua khit ciangin ah bang, nute in ah ngaihsutna idea a tuamtuam hong pia in ah, tua khit ciangin ah nu, bang ci hiam cih leh, nute in ah Pasian kiangah thu hong ngetsak, thupha hong pia hi. Hihte pen nute i poimawhna e maw. Nute i poimawhna. Kei le, nute thupi mah ei, guai. Tua leh, gentehna in ah, mi khat, kamsia kampha ci mai in ah, a nu mel thei lo in ah, mate, a khangkhia khat, a kem khat om ding ahi ve. Tua a kem nu, a kem pa pen, nang ka nu hi kei teh, a ci thei dia? A sung pan suak kei mah ahi hangin ah, hih taka, maw, thuhilhnate ahi zongin ah, pilna, siamna, sinnate ahi zongin ah, a tuamtuamte amah in ah pia ahih manin ah, a taktak a a nu mah hi. A telsiam in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khat veivei ciangin ah i sung suak maw, i suahna i nu bek i cihte ta khong pen mi kim a dingin ah hi kim lo ding hi. Tua khit ciangin ah i nute zong dam nawn lo zong hi thei. Mate, i pianna nute zong dam nawn lo hi thei. Ahi hangin ah ei a dingin ah thupha hong bawlsak thungetna i nu dinmun a a omte kuate hiam, a thakin ah ngaihsun ding hiam? Tuni-in ah tua hi ka lungsim a tuni a ka gen nop pen maw. Kei le, kei a dingin ah, ute naute, na san theih kei vua le zong hong telsiam un la, ahi hangin ah kei nuntakna pan ah ka phut khak ah bang om hiam cih leh maw, kamsia kampha in ah kei a dingin ah nu thum nei ka hi ve. Maw, ken nu thum nei. Ka mimmang ka pianna ka tunnu ci mai ni maw. Tua khit ciangin ah tangmang khanna maw, tangmang khankhiatna ka tunnu ci ka hi ve. A thumna pen bang hiam cih leh thupha hong piapia ka tunnu ci ka hi ve maw. Hih nam thum nei ka hi ve. No bang teng na nei uh diam thei lo, ka khankhiatna pan hong gen leng. Ka le, hih teng ahi ve maw, ka nu pen. Hia ka pianna ka nu le ka pa hi inah, tua khit ciang inah, tan 5 pan inah ka tan 10 dong ka khankhiatna, ka nu ka pate genthei, ko sa unau giat bang pha ka hih teh, kei pen a nihna hi inah, maw, tan 4 ka on ciang inah ka pate inah viu sa ka paneute inah hong lawn vingveng ahi ve maw. Tete a, kei pen ka paneute a kum 8 sung bang om ka hih teh a, kei a dingah ka nu bek hi thei lo ahi ve. Ahi na, ka khankhiatna ka nu, ute naute tuni inah tam, pawlkhat zong tua dan om nuteh. Ka cihnopna hi maw, i tuah thu ah. Ka le, hih tengah en le, ka nu, maw, ka piankhiatna ka nu hi inah, goi ka nu pen hong it mahmah e maw. Tan 4 ka on uh ciang inah, maw, Tedim a sang kah inah, ka phawk khat bang om hiam cih leh, Tedim a sang kah inah, tua ciang, sangkhak neu a ka ciah vua leh, lam kipai thei nawn lo, ci mai ni, ka khe khong na lua ahih teh lawmte in hong ciahsan e, lawmte in hong paisan, amau lawp lua kisa hong paisan inah, ko ka u tawh damdam a pai. Tua khit ciang a, amau khua tung inah, Mungate unau pen, amah a khe na lua ahih teh damdam a hong pai hi, a cih teh, ka nu tawh ka naute teng tawh hong pai inah, tai nihna ciang bang hong dawn inah, Puak puan hong tawi ta zen. Nute inn ah bangzah takin a thupi hiam? Kum 10 val khin puak ding a kisam lo. Ahi hangin ah a khena hi a cih ciangin ah puak puan tawh hong delh ta zen. Ama tungtawn in ah ka khangkhia a. Ahi hangin ah, den a i cih mah bangin ah, ka nu a sungah ahi a leh kum 11, kum 10 ciang bek ka om thei hi. U le nau zong kitam in ah, ahi hangin ah ka nu le ka pate in ah thupha hong pia in ah, amau pilna zong a haipih hi mai. Amau na semsem in ah ko unau teng pen tan 4 ka on uh ciangin ah khuaneu ahih manin ah u le nau tengah ka u pen ka pute kiangah, tua khit ciangin ah kei pen ka paneu kiangah, ua Sian gamah Tibaw ah. Tuate kei nuai-a pen Kawl ah ka papi kiangah cih dan in ah hong hawm in ah sangkah ka hi ve ua. Amau inn ah lo kho in ah tua bangin ah haksa takin ah om a. Tan 5 Tedim ah kah in ah tua ka pai kik ding ciang bang pen ka nu in ah ka kong uh panin ah ka paikhiat uh hong en in ah, tua khit ciangin ah khuamual panin ah ka khup dong uh hong gal et hi. Kei bek tham lo, ka naute zong tua bangmah hong it hong phawk ngiat in ah, no sangkah kah in ah ko lungleng mahmah, ko thawl mahmah, ko a dingin ah phattuamna khat zong om lo hi peuh ci zanzan. A tua mah banga tan 10 ong in ah i khasum i nek, a nek ma in ah hong nusia. Tuni in ah ka nu pen kum 35, hong nusiat zawh kum 35 pha ta a, ngai in ah kap ding hi leng zong i khitui kang ta hi ve maw, i khitui kang ta. Ahi hangin ah i itna pen bei kei. Tuni in ah ka nu ka phawk manin ah ka khitui a luang hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hi ko innkuan e ve, 1987. Innkuan den a pen leitunga ka nu le ka pa man a lak khop uh a om sun khat bek ahi ve. Tua khit ciangin ah hih leuleu zong pen ka innkuan vua ka lak uh ka man uh a om sun khat bek ahi ve maw. Hua taka a gol penpen pa ka hi ve maw. Ena kei pen a nihna hi in ah, 1987 ka tan 10 ka ciah pak ciangah ka lak uh hi in ah, tua khit teh innkuan kim om nawn lo e maw. Innkuan kim om nawn lo in ah, tuate Kawl a ciah suk in ah, ka tan 10 on teh ka ciah toh ciangin ah 1989 ka nu'n hong nusia. Innkuan kim thei nawn mahmah lo. Amah hong nusiat teh ka u ka nau teng peuh kim zanzan e maw. Tua cih dan in ah hi in ah, nute itna pen thupi mahmah a, amaute hong kipiakkhiatna thupi hi. Ka khua uah bang ci hiam cih leh, ciamnuih siamte in ah, maw, a gen uh pen bang hiam, ciamnuih a gen uh bang hiam cih leh, lo kang bang khat ah pen bang ci hiam cih leh, vomno khat hong taisuk hi ci ve. Vompi khat hi. Hong taisuk in ah, tua pen sun an nek laitak in ah, ka nu in ah singkhuah man, heipi man in ah tawh sawm hi ci ve, va delh ahi ve. A delh a leh bang ci hiam cih leh ka pa'n, haih lua teh, hih vom lauhuai luai lo maw ci, aman a kawng pan a na na man zawzen ahi ve. Tua pen ciamnuih siamte in bang ci hiam cih leh, la haih lua teh tua ci a cih teh, i tate i a sinkha nang deih lo maw, i tate sangkah nading ci-in ah maw, ka nu le ka pa pen kitawng hi ci zawzen ahi ve maw. Ciamnuihna hi in ah, ahi hang ah a thuk mahmah in ah bang hiam cih leh, amaute in ah neih le lam teng base in ah sang hong kahsak a, Topa thupha khuaneu, khua 10, inn 50 om lakah ko unau giat lak pan ah guk pen tan 10 ong kai ve maw. Tua pen nupa, nute i thupha hi cih tuni hong gen nuam ing. Kai le, tuni in ah den a tangmang ka khankhiatna ka cih mah bangin ah, tan 6 panin ah tan 10 ka on sinsen dong pen ka paneute kiangah kah kai ve. Bang ci hiam cih leh ka tunsuk lian ciangin ah ka paneu tate in ah kuku ci-in ah, u aw, u aw ci-in ah, ka nu in ah, mate, hi takah ka nu, tuni ciang dong ka nu mah ka ci ve maw. Ka nu in ah bang ci hiam cih leh, na u hong tung ding, na u hong tung ding ci-in ah, tua u a hong nei ahi ve. In ah sangkah ding va tungsuk a kisam teng hi, Kawlpau siam lo, ahi hang a sei si le si a maw. Bek tham lo in ah bang ci hiam cih leh, kham pan a ka tuahsuk lai a zatep sim lai ing e. Kei ka neu lai pan a zatep hi ing e. Ka nu in ah thu hong hilh maw, ka nu in ah thu hong hilh in ah, hih tengah min zong zatep nawn lo, tua ci, tua ci ci thu hong hilh in ah, ken za khong ngawl, amau i thupha tawh maw, ka nu i thupha tawh. A tate tawh hong khen vet lo in ah, an huan dan a kisam teng zong hi, kei a u pen bangmah a, a kisam teng semsak in ah, tua bang a om in ah, puan ahi zongin ah kisam bang hong guan in ah, innkuan khat bang lian a om. Guai, a lamdan a thupit dan pen maw. Hih ka naute maw. Hi in ah, ka paneu tate hi in ah, u bang lian mah hong neih hi in ah, tua khit ciangin ah, bang ci hiam cih leh nung mah in ah maw, nung mah in ah, a u pen ka paneu tapa in ah bang hong gen hiam cih leh, khanglam a om lai in ah, ka u pen, ka u Mung pen, u pen bangin ah ka nei a, Kawl a ka ciahtoh, pate galkap tawp in ah ka ciahtoh ciangin ah hong kilaksak hiau hi ci mawk ahi ve. Bang hang, aman a u pen bang a hong neih hi in ah, ahi hang a ei a innkuan tuam hi in ah, u pen i hih ciang a, a hua lam a tavuan nei, aw, ka u pen tua hun ciangin ah hong kilaksak hiau hi ci. U bang lian mah hong bawl leh tan 10 ciang ka khankhiat nading kumpi nasep theih dong a hong pattah pen tuni in ah kei ka khankhiatna ka nu hi. Thupha hong piapia lai hi. Tuni in ah, ka nu maw, ka khak zawh zahzah ka khak ciangin ah, ahih theih bangin ah aman thupha hong pia hi maw. In ah zanhal khawng mah a zong kiho. Tu laitakin ah zong live in ah hong en diam, hong a ngapna ka leh ka en, kong en ding ci-in ah, tua bangin ah a nungta, mate, kei a dingin ah ka nu a nungta lai sun hi. Keima i pianna nu in ah tuma kum 35 in ah hong nusia a, aw, ka nu phawk sing ka cih hangin ah ka hih theih ding dang om lo a, mate. Seven Day i hih ma in ah, ka nu aw, sian ang lai panin ah thu hong ngetsak o, thupha hong piapia in kici thei ahi ve maw? Ci ngei kai ve. Ahi hangin ah, tu in ah ei Adventist te i cih hih ciangin ah, thawhkikna ngak in ah Jesu sungah tawlnga ahih manin ah, aw, nu aw, a tawldam hi ci ei. Ahi hangin ah a nungta laite bangci pahtawi ding i hiam cih maw? Tuni in ah a thakin ah gen nuam ing. Tua manin ah, kei bangin ah nu dang a neite, mate, ute naute, nong san siam ding zong ka lam en a, i khankhiatnate zong i nu mah hi cih tuni in ah a thakin a phawk ni maw? Topa in a telsiam in ah thupha hong piaksak ta hen. Tua khit ciangin ah Pasian in ah Mate a lian 19 a neu 6 ah bang ci hiam cih leh, eite in ah Topa in ah koppih hoih hong pia a, zi hong piak ciangin ah amaute nih hi nawn lo in ah bangci, khat ahi uh hi, ci ve maw, khat ahi uh hi. Hih pen ka sungnu ahi ve maw, ka nu mah. Ken ka nu ci, bang hang hiam cih leh maw, a masa pen in ah, ko ka lawmnu in ah ka pa a muh lian ah a khatvei muhna, leitung pian zawh a khatvei muhna, aman bang ci, a nohset kawm ah, aw ka pa ci ve maw, pa aw ci te, tua pen ka bil kha za, bang hang ken ka sungnu le ka sungpa nu aw pa aw ci lo zing maw ci. Ai na, i zite na ci mawk, ong pan mawk ahih teh a, ahi hang a cih sawm limlim kai ve maw. Bang hang hiam cih leh Pasian thu ah zong pen i nu i pa hi ve, i it mahmah hi a. Pa Thang, Nu Cing khawng i cih ziauziau khawng, i teeknu khawng pen hei khawng i cih zenzen le bel dik het lo ding ahi ve maw. Tua mah in ah i pasal i nu pen maw, i pasal i nu pen nu mah hi a. Guai, nu le pa, i pianna nu zong dam inteh, i pasal i nu zong dam inteh, mate. Kai, nute ni letsong khawng i bawl a le zong a kibang a, mate, nu aw, nu aw khen het lo a i hih ding thupi hi maw. Telsiam in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I nu in hong nusia ding, i pasalte nu a dam lai a le zong pen i nu tang mah hi. A nih in kigawm a, eite in ah nu aw ci-a thupha ngen a i pahtawi ding hi cih tuni in ah a thakin ah hong phawksak nuam ing. Ka nu pen Pasian it a zahtak mahmah hi in ah, ka kingaih lai vua lemsa pha lo e maw, aman in ah khatvei zong pen ka nungak hel lai a ciahta uh hong ci ngei e ve maw. Ena, nungak hel lai a naupang la hi lo, ciahta uh ci mawk bel nuam het lo e maw. Ahi hang a itna mah tawh Topa in ah hong gel toto in ah, ahi hang in ah ka kiten khit uh ciah it cih takin ah hong it a, a taktakin a ci leng ka nute tawh zong a kigamla lo e maw. Ena, it in ah ka tate un zong it cih taka it, Pasian it a, ka phawk den bang hiam cih leh Malaysia kong pai lai uh a, bang hiam cih leh i tha nem simsim e maw, i tuak diam tuak lo diam cih khawng. Pune panin ah Mumbai ah lampi ah ka pai laitak un ah phone set a, tua laitakin ah video call om nai lo. Phone set in ah, nu aw na dam hiam, thu hong ngetsak in, ko khualzin lai, ko a pai ding hi ta ci in ah, tua tak pan ah thu hong ngetsak ahi ve. Thu hong ngetsak in ah ka lungmuang mahmah e maw. Lawmnu pen bangci thei keng, kei ka lungsim a thu hong ngetsak pen lungmuang mahmah, ka vai teng senpi ding hi ci, zong vai teng senpi takpi. Malaysia tung, aman a dam sung teng thu hong ngetsak, thupha hong pia, in zong a kisam nute ni khawngte ei zong na, nute ni lo a zong khaksam kei uh maw. Ai na, nute ni bek a phawk lo ding. Nute ni khawng a zong pen, aw, ka nu thupha hong pia ei ve maw. I sung nu, i sung pate pen i nu, i pate mah hi a, i teek nu, i teek pate pen nute pate mah hi. A telsiam in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua ahih manin ah, ute naute, tuni in ah thupha koi teng pan hong pai hiam, i nu, i pa i cih pen tuate hi cih tuni in ah a thakin ah phawk ni. I nu, i pate pen tuni in ah teh theih loh, lei theih loh hi a, a diakdiakin ah ei i sungsuak, mate, ei i pianna i tunute ahi a leh thupi zaw lai hi cih maw, tuni in ah a thakin ah phawk ni. Kai le, pumkhat i suah khit ciangin ah maw, midang hi lo, pumkhat i cih pen nih i hih hangin ah pumkhat hi hang a, tua in ah ama nute pen kei nu hi a, kei nu pen ama nu hi, mate. Ka khankhiatna ka nu zong pen ama nu hi maw. Kai le, pumkhat suah khit ciangin ah, den a i cih mah bangin ah, amaute pumkhat ahi a leh na nu, ka nu cih dan ding hi lo ahi ve maw. Nupa khat om ahi ve, Mizo gam ah maw, nupa khat om in ah, tua pen bang ci hiam cih leh, a lawmpa in ah zi pai hi ci, phone set in ah zi pai in ah, bang hang ci, ka nu hong pai a ci ve, ka nu hong pai a ci in ah, ka nu hong pai in ah i meh khawng la om lo ahih teh a, zi va pai ing ci, a lawmnu zong heh, nang tua zah na nu don ci, a heh sawh. Aw, nang thu ahi ve, tua hi leh hong ciah ning ei, tua ka nu ka cih pen na nu hi ven, a ci a leh, oh, sorry, ci se. Ei nu le ama nu pen a taktak a i koih khop luat ding ahi ve maw. Tua ahih manin ah pumkhat i hihna, tua pen a thakin ah phawk ni cih tuni in ah hong gen nuam hi. Man dek ta aw. A dam laite mah pahtawi ding. Kei a dingin ah ka pianna nu in hong nusia ta a, ka sungnu in ah 2017 in ah hong nusia a, tuni in ah ka khankhiatna ka nu in dam lai ahih manin ah phawk mahmah ing, zong kiho zel ung maw. Ute naute, tuni in ah note zong tua dan mah in ah hi un maw. Nute ni bek a phawk hi lo in ah, a dam hiam, na tua ci hiam cihte ei zong in ah eite in ah phawk in ah maw. Nute pahtawi siam ding pen thupi hi. I nute tungtawn mah in ah thupha pen hiah i zi i tate tungah maw, i sungte pan ahi zongin ah tuni in ah sungte it a, sungte a zahtak siam, pahtawi siam, nu le pa a ci siamte panin ah pute thupha kingah a, nu le pa panin ah zong pen nu le pa thupha kingah hi maw. Kai le, tuni in ah a tawpna ah Mark Meru in ah a nu thu a genna tomno khat a tawpkhakna in ah gen ni maw. Mark Meru pen amah pen thugen siam, motivator hi in ah, thugen siam mahmah, amah pen a taktak a professional wrestler maw, kibuan a siam pai ve. Tua in ah bang ci hiam cih leh, Tuma kipanin ah ka nu pen ka zahpih ci hi ve, a nu bek tawh om in ah a pa om nawn lo e. A nu in ah it mahmah. Bawlung sui ci. Bawlung ka suih vua le ci hi ve. Bawlung ka suih vua le amah pen a tualpi gei a om in ah, hua a langkhatte in ah bawlung a ngahte mak, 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 delo, delo, vat tu o, mak ci in ah ong awng ziahziah hi ci. A awt ziahziah te ah ka lawmte in ah, mak hua na nu maw a cih te ah, ka et te ah ka nu pen zumpih lua ka hih man ah, hua bang numei mu ngei nai keng, ka khan, ka suah ka khan zawh nu mu ngei nai keng ci in ah ka khem hi ci hi ve. Tua zah a nu pen thupi sim lo. Tua tak pan ah ong khangto semsem in ah, bang ci hiam cih leh drugs hi in ah, zu le sa, nu le pa mawhnate bawl in ah, tua bang in ah vak kawikawi in ah ka om a ci. Ka om a. Ahi hang in ah ka nu ka phawk den pen bang hiam cih leh ka nu in ah kei pen ong muang ngam hi ci. Confidence. Maw, Mark aw, ong muang ing, ong ci ngiat zel hi ci hi ve. Khatvei, zu kham in ah ka lawmte tawh inn kong ah mawtaw in ah ong kha in ah, tua tak ah ka om laitak in ah bang ci hiam cih leh, ka nu khan pen na na tang siuseu lai hi ci hi ve. A na tang se, hei, Mark, na nu hak lai lo maw ci. Tua ciang a kei zong zum pipi a va lut. Ka lut a, Mark, nang ciah ta maw, tuni bang ci hun na zang nuam hiam ci. Nu kei tawl lua, nu kei tawl lua ci. Mark, hehpihna tawh, i tawm ong khung ve, tawm ong tu ve, koi holim dih ni, nang tuni ken ong mu lo hi veng a cih ciang, nu kei tawl lua ci in ah kong deih tak a khak in ah maw, ka lupsan hi ci. Ka nu pen tua bang in ah thusim lo in ah, nu cih ding in ah zong ka maizum hi ci. Ahi hang ama itna, a thungetnate bangzah in ah khauh pai hiam thei keng, ong muannate zong bangzah in ah maw thupi hiam thei keng. Khatvei Japan gam ah Hiroshima khua maw, tua teng ah wrestling kibuanna pawi khat om in ah tua tak ah ka pai hi ci hi ve. Kidem in ah, tua khit ciang in ah tawl pian in ah hotel ah ka pai a ci. Hotel ah kisil in ah tua khit teh ka lum hi ci. Ka lup leh zingsang nai 3 khawng in ah kong ong kihong a, kong ong kikiu a ci. Kua hi peuhmah diam ci in ah tua a vang a etna pan ah ka et ciang in ah Japanese promoter ci in ah Japan te a lawmte mate, tuate khat ong pai hi ci. Tua khit ciang a, tua pan ah bang thu piang a hiam, tuzan hih bang hun a ka cih ciang in ah, Mark, inn lam ah thu piang khat om hi, hehpihna tawh inn lam thu, phone set in ka ci hi ci, ong ci hi ci. Tua hi teh aman zong, bang thu piang peuhmah ding hiam ci in ah, receptionist counter pai in ah tua tak pan ah phone set hi ci hi ve. Phone ka set a leh bang ci hiam ci, inn lamte na uh hiam ka ci a leh, lawmte khat, Mark aw, bang ci ong gen ding ka hiam? Bang ci pat ding ka hiam cih thei keng ci. Bang hi peuhmah hiam, gen suk in, gen suk in ka ci a leh, Mark, na nu om nawn lo ong ci hi ci. Tua teh ka nu ka itna teng, ka nu i ong deihsakna teng ka phawk kik ci. Phawk kik ahih manin ah bang ka omdan ding ka thei kei ci hi ve. Tua ka phone pen lei ah ka den sukna in ah, tua khit ciang in ah lift ah pai in ah, tua tak pan tuak suk in ah kongkhak a kihon phet in ah ka taikhia hi ci. Zingsang nai 3, Hiroshima khuapi dai khipkhep ah pen bang ci hiam cih leh kong zing ah deih tak in ah ka tai hi ci. Nu aw, ong phawk lua ing, nu aw, ong phawk lua ing ci in ah deih tak in ah ka awng a, kuamah in zong za lo, kuamah in zong ong thudon lo hi ci. Ka cih nading thei lo in ah tua bang in ah sik cih tak in ah ka kisik a, tua ni mah in ah vanleng tawh ka nu luanglap in ah ka ciah hi ci. Inn sung zong tum ngam lo in ah a kuang ka en a, nu aw, ong tho kik ve ci in ah kap in ah, dam in ah ka va pai a, ka nu ahi a leh tawldam tak in ah na na ihmu a, vantung mi bang in ah a mel hoih ka sa hi. Ithuai lua hi ka nu pen. Kei ka nu in ah ong muang mahmah a, ong it a, thunget, ong thu ong ngetsak den, ute naute, tuni in ah ci in ah khangnote tampi tak in ah ki-ap in ah nute itna phawk hi. Ute naute, tuni in ah i gen nop penpen ah i nute a nuntak lai a leh maw, thupi sim ni maw, thu nget thu, amaute i thu mang ding in ah i kisapna bang Malaysia dinmun pan in ah Kawlgam bang ahi a leh zong mate, thupha ong piak, sum tawh kilei thei lo thuphate ong piak ding a, amaute i kisapnate eite in ah huh in ah a dam lai hi a thupi maw, ute naute, a dam lai. Bek tham lo in ah nute na neih kei a leh tuni in ah na khankhiatna na nute ong itte, nu, ka nu dam nawn lo ahih manin ah ka nu tang in ah nang tua ong pia nuam ing ei, thupha ong pia in. Khial lo hi teh, ute naute, nute i thupha amaute na zong nei hi cih tuni in ah a thak in ah ong phawksak nuam ing. I nute thupi hi. I nute in ah, amaute in ah a nitna khan ah na khempeuh hong sepsak ahih manin ah hun khat ciangin ah maw, vantung gam na tun ciangin ah kamsang nu in ah bang ci hiam cih leh, kei pen hih banga ka tunna, hih mun ka tunna pen hua taka a om ahi, ka nu i thu hong ngetsakna le hong pattahna hi, hong ci lai ding uh hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah i nute bangzah takin ah thupi ahi hiam? Na khan sungin ah na nu mangngilh kei in, na nu pahtawi siam in. Na nu na pahtawi a, na nu na it siam a leh ute naute, tuni-in ah Jesu a it hi teh. A za ngai tate khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. Tuni nute ni ah, taka siapa in nute it dan ing, nute le tate kizop dan, i nute it dan ing cihte, nute phawknate, huih tampi tak zakha i hih manin ah siapa tungah lungdam hang. Siapa zong Pasian, i biak Pasian in zatsak sesem ta hen. Tu-in ah mai hun sehna tawm sim nang nei ning. Maigal ah hun hoih hun pha i ngah ahih leh, May kha 18 ni in ah hun kilawm i ngah leh, hun manpha i ngah leh, hun hong uksak dingin ah Sabbath ni ah nang Pa Nang Lam Kim hi ding a, Khukdin Thuget ah Elder Cin Ngaih Thang hi ding a, sumpi hanthawn dingin ah Cin Khua Mang hi ding a, hanthotna pen Sia Thang Pu hi ding hi. Home cell ah Sanhui ahih leh Monday ni hi ding a, Nu Huai Note inn hi ding hi. Nai 3 PM hi ding hi. Maluri ah, Maluri le Hangtuah ahih leh ni nih ni hi ding a, Pa Zam Bungte inn hi ding a, nitak nai 8 hi ding hi. Chiri Khuching ahih leh Wednesday ni hi ding a, Pa Kap Note inn nai 8 PM hi ding hi. Setapak pen ni li ni Thursday ni hi ding a, Pa Kim Neute inn hi ding a, nai 8 PM hi ding hi. Tuni i hun zatnate Sabbath School pan hi ta leh, i piakkhiat Topa sung In, i pakte, pulpit-te, i tak a pakte ahi zongin hong suansak ahi, hong suansakte tungah nakpi in lungdam a, tua khit tak ciangin ah hun, la hong makaihsak ahi zongin, music lam hong tumsakte ahi zongin, media lam pan ahi zongin, a tuamtuam pan, mun tuamtuam panin ah hong panpih, tavuan hong laksakte tungah nakpi takin lungdam hi cih tua zong lungdam ko sawnsawn nuam ung. Tu-in ah i hunte paito zel ding a, tawpna lamah, tawpna lam hi ta ding a, tawpna la dingin ah ZBC ah 400 hi ding a, Pa Mung in makaihsak ding a, tua tawh hun zawhna thu ngetsak dingin ah siapa cih dan bangte in ah hun a khak hi ding hi hang. A masa in ah hih i la pen, ut na nuam in ah kimawk saksak in ah, solfa ta cihte man mel lo hi manin ah, hih lai dan, hih dan khat in ah hong en hi ning in ah, tuni Sabbath ni pen nute ni ni zat thei pen a zang ciang bek hi lo in ah, eite i kha an hong vak i siapa i hong hanthotna pen zak nop mahmah, thupi mahmah sa hang hi. Tu in ah, ama i la hong telkhiat i sakkhop ding la pen Innkuan Ki-it Leng cih pen i din lamin Topa min mah phat khawm hi ni. I kimkot teng kilawmna innkuan ki-it leng, aw ging khempeuh lungdamna innkuan ki-it leng, lungnopna le kicinna, kiheina teng maitaina, hun khempeuh nuam mahmah, innkuan ki-it leng. Innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah, innkuan ki-it leng. Mukno khat sung zong nuamna, innkuan ki-it leng. Huatna enna om lona, innkuan ki-it leng. I paina teng a nuamna, leitung khempeuh lungdamna, lungdamna din nuntakna, innkuan ki-it leng. Innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah, innkuan ki-it leng. Pasian zong hong lungdampih, innkuan ki-it leng. Leitung teng ki-itna dim, innkuan ki-it leng. Lui ging bek zong la ngaihpih, vandum bek zong maitaina, Pasian panpan hong nuihpih, innkuan ki-it leng. Innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah, innkuan ki-it leng. A thakin ah nong musak a, tuni-in ah Topa, nute, hih takah hong pai nute, tuni-in ah Josabeth, Hannah, Eunice te bangin ah tanote innkuan sungah huzap nei a, nangmah adingin ah na lianpi a sem nute hong suaksak in. Nangman thupha hong piaksak in. Ka zak ka ngaih Topa Pasian aw, na thute in ah nute itna nangmah kiang pana hong luang, na itna a thukzia ka gentehna uh a thuk penpen nute itna ahih manin ah Topa, tuni-in ah nute itna ka phawk laitak un ah Topa, nangmah itnate Topa in hong mangngilhsak kei in. Nangman na tanote thupha hong pia in, nangman hong kem in, nu khempeuh nangman thupha hong piaksak a, tanote in ah it siam leh Topa, a angtang siam dingin ah Topa, nangman thupha hong piaksak in. Tuni hun nuamtak nong zawhpih manin ah lungdam ung. Ka neih lai hun khempeuh ah zong Topa na minthan nangin ah nangman nong zat a, nong ompih, nong tonpih nang Jesu min tawh lungdam ko kawmin kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen.